Joto no lamchok sa ou, aini channel Chini Times News dei khe nrao no poila chini yo paithe jora nrao no naisouhma bai ni taoh wo. Bo channel no khum tongma bai nrao no like and subscribe khe tongnai di. Tre video ba nrao. Joto no lamchok sa ou, Chini Times News dei khe tini nrao no khobor ta tui phai ha, mungkhe Jiten Chompri se. Tini yo Naisingpara wo nouh kham ye thanng mi, tini aro wo Philip Kumar Reang bung khe Tipra Motha ni meeting khe tong phuh wo jora wo no. Abo ni somoi yo Naisingpara nouh kham thanngmo, thanng ye, kham thanng khe bung pho no thanng ye hor rao, nouh rao no tui rao luthaih ja ha, bung pho kmang mi. Bo channel je nuh ye tong khe nrao and like and subscribe khe tini buskang wo video update mai ma bung ba banda wo. Nrao poila se paitha jora nrao bo video bai krung tongma bo banda nrao no joto no. Papa kham hala. Tong pho ma mai sini sidang ko. Tongnai, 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 tongnai. Kian ha khe boro aro trai charo smoke khe pok pok tui khuk mai ona ka. Tongnai nai. Kaurai fan service phai tong. Tipra Motha ni candidate ong ye bahcha jao bung. Bung khe aro meeting khemo ni somoi yo no bo khe ye party yo thanng ou, mane je nouh kham thanngmo. Hing khe je nouh khamnai ni brouh ong pho, mungha manoi pho no mairuh ya khe no joto no khampai ye thanng ha.